Ajawui khamataiya paobing. 43 Phungyar Assembly Constituency li Naga People's Front wui election campaign haophok haira. 45 Chingai AC wui INC MLA candidate Sword Vashum wui philan khangkakā eina ngasoda campaign haokaphok rani achonthang Talui Ngareophungli khuikā haira. 44 Ukhrul AC NPF candidate Ram Muivahli Mongkot Chepu wui Kuki ramnaobingna ngaphei ngarum khavai ngahotta headman wui shimli kazip haira. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. 43 Phungyar Assembly Constituency li Naga People's Front wui election campaign haophok haira. Aya Kamjong District Headquarter Public Ngareophungli kazipta MLA Constituency chiwui MLA Kuiril Leishiyo Keishing, NPF Manipur in-charge MLA Y Vikheho Swu, former Nagaland Assembly Speaker MLA Jyotisli Sazo, NPF Manipur General Secretary Honreikhui Kashung, Sadar Hills Kangpokpi District NPF President Thangboi Haokip, NPF Ukhrul Division Working President, Women Wing President athumla kazip chili vāzangda Leishiyo Keishingli katomsa kaji hi phongshok ngarok haira. Pungba Khullen wui headman Hopingson Chithung eina Pungba Khullen wui former headman Ramzat Chithung anila vāzanga. NPF Phungyar Area Unit wui General Secretary Joshua Machinao eina chiwui Farmer Wing President Rockson Kashungla vāzanga. Kamjong Khararlong eina Pungba Khullen Women Society la vāzangda haolala vāsāsangmiya. 45 Chingai AC wui INC MLA candidate Sword Vashum wui philan khangkakā eina ngasoda campaign haokaphok rani achonthang Talui Ngareophungli khuikā haira. Chili phonda Vashum wui election campaign li khamataiya ot ngarut khuiki kachibingwui zakmaila chitheimi haira. Chingaili INC candidate wui chief agent ex-councillor K Naogahao Rani na sāda lei. Deputy chief agent Shangreikhai Zingkhai eina Angelus Sharon na sāda lei. Kala Jessami wui Khewutso Wiza, Teinemwui Ngammi Valui, Kachaiwui Doctor Nizon Shirik, Pewui Kapangsing RS, Halangwui Ngashanchui Horam, athum hina star campaigners sāda lei. Chili Senior Advocate Daniel Ramson, Doctor Nizon Shirik, Chief Agent K Naogahao kala Taluiwui Headman S Akhai athumna kashitui mingaroka. INC candidate Sword Vashum wui rani chili Ukhrul MLA Alfred Kanngam Arthur nala vākazum sangda ala Sword Vashumli ngasoda nganingda lei. Vashumli katomlu kaji hi hāngsanga. 44 Ukhrul AC NPF candidate Ram Muivahli Mongkot Chepu wui Kuki ramnaobingna ngaphei ngarum khavai ngahotta headman wui shimli kazip haira. Tangkhul eina Kuki mashit manolak eina okthuivā ngarum khavai kazip chili Kukinaobingna hāngsanga. Ram Muivahli athumwui shitkasang kachihān hi haklak eina leida Ram Muivahna MLA kakā chitharan phaningungmi khavai pohaira. Kala khawui shong eina khokkha sāda katomra kaji ningkhami chitheimi ngarok haira. Mongkot Chepuli kakazip chili former 44 Ukhrul AC MLA mawon sākahaiya Danny Shaizawui nao kharara Homung Shaizanala sharuk khuida Ram Muivahli pāng ngasinlaga otsak vākhavai katom sangmi haira. Khongnai kha akha sāda mashit khamano khokkha sāda chingri vari eina okthui khangarum chitharan hakkasang reikasangli makahatlakla khuirā haoki kajina da Ramna hānga. Aya ngathor Mongkot Chepuli rani khuikā kahaiwui thili TM Kasom khawui khararnao sanbingna ngarok khuida ninglumlak eina sokhami seihā sāsangmi kahaina chiya. Chiwui eina phonda ngazin shong Shangjing awungawui kayāngli 44 Ukhrul AC na rungmida NPF Shangjing area kazip vākhuikāluiya. Ram Muivahna matailak kahaiya awui kharin kathum chi yaruili hāngchitheiya. Infrastructure development khuirākhami, human resources development, mi kathem semkakhui kala quality education leikhangasak hikathāwui pongli Ram Muivahwui ningrin khalei maisā eina pheichithei haira. Kazip chili Shangjing kha kala chiwui ringnai khaungbingla vāzanga. BJP wui election manifesto shokhaira. Chili yaruina panglāk eina khuishokmi khavai pora kahai Armed Forces Special Power Act wui maram masangthura. College kakā shanao katamnaobingli scooties khalem eina mira. Class 12 pass sākahai tharan wortam chuikhamei tamkhui khavai laptops khalem eina mira. State li medical college semmira da BJP wui manifesto chili zangdalei. BJP wui election manifesto chi party president JP Nadda na aya Imphal li phongkhamina. Nadda na state wui BJP team li masotmida Manipur hi instability wui eina stability leihaira kaji hi hānga. Nadda na kahāng fake encounters ari arai shichin khangui pheisā kazā ban hikathā leisai kha ara state hiwui reikasang eina aming zatdalei da hānga. BJP na kacham shimkhurbingli LPG connections khalem eina mira, Skill University semmira, khai kaphānaobingli special accidental benefits mira, khararnao sanwui kachāngchāngwui pension lupā 200 to 1000 kāmira, kala tourism wui vang rail gari khuirāmi haora da BJP wui manifesto li zangdalei. Economically weaker section kala backward sections wui shanaobingli incentive 50,000 Rani Gaidinliu Nupi Maheiroi Singi scheme wui azingli mira dala BJP na hānga. BJP na lupā 100 crores wui Startup Manipur Fund la haophok haora kala china lupā lakh 25 kadawui loans atar akhala maleila mishokra da hānga. Follow Foothills Train kashi eina FOFO train da Manipur wui foothills li rail shongfa semvāmi haora da BJP wui manifesto chili zangdalei. FOFO train china tourism mathāsang khavai kala vocational bing chungmei khuirāmi khavai semmiki kachina da hānga. Local tourism katommida homestay owners bingli cash incentives khuirāmi kala subsidize mira kala mi lakh 1 kadali otpam khuirāmi khavai sāra da hānga. State wui tourism wui vang Loktak Mega Eco Tourism Project la khuikāra da hānga. BJP na healthcare shongla sāmiki kachili kahāng Manipur li All India Institute of Medical Science, AIIMS semkāmira da hāngdalei. Kala Ayushman Bharat eina Chief Minister ki Hakchal ki Tengbang scheme na health insurance lupā lakh 5 kada mira kaji hi eligible beneficiaries li 100% coverage mira dala BJP manifesto li zangdalei. Go to village, go to hills hili haksang ngasakda central eina state sarkarwui schemes kachiva yaruiwui khamong pheili khuirāmira da hānga. Ridala hānghai kasā aspirational block program leira. Indigenous Odyur semkashokli katommida One Subdivision, One Product scheme leira kajila manifesto chili hāngsanga. Ayurvedic ari araiwui kaphā hāngchitheida chiwui kankhana yaruinala theithangmei khavai Governor La Ganesan na kasatsang haira. Ganesan na aya Raj Bhavan wui ot kasānaobing la security personnel bingli Ayurvedic medicines kits yaomida rani chili Ayush arina ithumwui immune system mathāsang khangasak maramlila hānga. Ithumwui khangachā allopathy eina ngasoda Ayush wui kankhanala yaruina theilu kaji hi hāngsanga. Ayush Director Dr. A Guneshwar Sharma na kahāng Ayush wui ari hina phasā kaphāli ngachonda kazāt marākazā khangasakli khamataiya ot sāmiya da hānga. State election polling zimiksho thang sorkar office bing kala educational institutions, private sector undertakings bing shuti sāki kaji chishat mihaira. Phase khareli assembly constituencies 38 na tarik 28 thang polling sākida khaleina kala phase kakhaneli assembly constituencies 22 na Mayo tarik 5 thangda ichichāwui tarik athishurda office, institutes shungra kaji hi sorkarna chishat mihaira. Shuti chi sorkar ot kasābingla khanmet mipai khavai sākhamina kala banks, financial institutions eina LIC bingla polling tarik athishurda shursera kaji hi Governor na chizimihaira. Ajawui State Assembly polls hili candidates 265 na assembly seats 60 ngapaikida leidalei. Chili shanao 17 zangdalei. Ajawui tarik 28 thang districts phangāwui assembly constituencies 38 li sākida khalei phase khare polling li candidate 173 contest sāra. Chili shanao 15 zangdalei. Kala polling phase kakhaneli district tharukwui assembly constituencies 22 wui vang candidate 92 leidalei. Chili shanao khani zangdalei. BJP na seat 60 li ngapaikida lei. Indian National Congress na candidate 53, National People's Party eina Janata Dal United na candidates 88, Naga People's Front na 10, Republican Party of India, Athawale eina Shiv Sena na 9, Nationalist Congress Party na 8, Lok Janata Party Ram Vilas na 3, Communist Party of India, Kuki National Assembly kala Kuki People's Alliance hibing hina candidate 2, la Rashtriya Janhit Sangharsh Party na candidate akha chihokakida lei. Kala independent candidates 31na contest sākida lei. Political parties kala MLA candidate bing philan khangkāda campaign haophok ngarok haira. NPF nala district level campaign sāda akhama TNL ground li campaign ranyei khuikākida leida lei. Ranyei chi ngathor pung 11li langchin sāhaida lei. Campaign program chili NPF MLA candidate bing zangda Central Kohima wui eina party wui President Dr. Shurhozelie Liezietsu, party wui Central Secretary General Achumbemo Kikon, MLA Dr. Jyotisu Sazo, Manipur State Unit in charge MLA Y Vikheho Swu, NPF Manipur State Unit wui President Awangbou Newmai, athumbingna Ukhrul District wui NPF candidates bingwui vang ungmatuimira. NPF wui ranyei chili richumnao saikorali rāzang ngasakngailāka da NPF Ukhrul Division wui Program Committee na pao miya. State BJP wui Chief Spokesperson sākazā Chongtham Bijoy Singh na achahon State BJP wui tungli case thāsang haira. Maram chi Bijoy li BJP wui eina party Chief Sarda Devi na expel sākahaiwui vangna. Bijoy na Specific Relief Act 1963 wui azingli consequential reliefs wui vang unit file thāsang kahaina. Ali party wui eina expel kasā chi constitution li mikahai athishurda kasā maningmana da hāngda lei. Maram chiwui vang Imphal West wui Civil Judge Court na summon sāhaira. BJP na ngahānkā khavai ajawui tarik 24 thang court china hohaida lei. Latluishida ajawui khamataiya paobing. 43 Phungyar Assembly Constituency li Naga People's Front wui election campaign haophok haira. 45 Chingai SC wui INC MLA candidate Sword Vashum wui philan khangkakā eina ngasoda campaign haokaphok ranyei achonthang Talui Ngareophungli khuikā haira. 44 Ukhrul SC NPF candidate Ram Muivah li Mongko Chefu wui Kuki ramnaobingna ngaphei ngarum khavai ngahotda headman wui shimli kazip haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhami zimiksho ngasāserranu.